sorry pada tung mata mau lihat ron na boy tadro kami dia palatikyo di pangurupon muri hami di na mga lehon gogo dot ki di hami ale tuan di ale dia di hami di na maniroy hami di na maulahon hami adat dia pala dia partikyanon alani holan hata mau lihat ron nami di hamuna nang di na lahon mula pihamu tu sainganan non amat tari bata mana masuk perjalanan muna boy paju pangdut keluarga di kan kita masuk mencari-cari. Alani itu hata-hata mulia terus nabu taruh kami. Horas mari salut nabu tema. Suruh madi jemput parumai. Tupak nata caloi. Suruh hamu dijemput. Asa gawe parsiacara di parumain. Asa Roma. Jadi mau lihat tema. Langsung napa susun. Hamalation nasian anak iban akin tuha saluhu nahamu nasa burunami. Bere. Songonin nang sian akadonga tubuh nami hopar tua kahorongi parromu bagot namar hal toma na tubuh di atas rubian horas mahami bonani hasubutun nama jalo lam di tempaya mata de batama de hamusalhut na naung mangaleam jadi di pohopu ala nung sikop sude akan nama kaholong hita mga leon panguripun na sida iya ada di utur joput tahu mah tergurang-gurang joput tamu tulu hali bekam ngiro nang gurang butam gurang baturu ko to kakang unak seba berek-berek parumai mi batu sakun bekam tu sakunai sehali bona suhu nami tar dua hali naik secara khusus kakak turko unak seba berek-berek situ mabir parumai dua kali lagi iya jangan ditengok-tengok mertuanya sekali lagi kasai sehali dok cukup sehali naik asal tubuh ngolu-ngolu ayo nggak dua hali orang dua hali bahasa banyak dua hali sehali dok masalah ya baru tadi pasata imam muse tu protokol nami asal ulota mau lihat ya bong turun mahamu bawalah bapak itu turun jadi pasatami ise mana pasikoponi